Seigneur mon Dieu, en cette nuit qui s'approche avec ses silences et ses ombres, je viens à toi avec un cœur ouvert, humble et profondément reconnaissant. Avant que le sommeil ne ferme mes yeux, je désire que mon âme te parle avec toute la vérité que je porte, avec toute l'émotion que cette journée m'a apportée, avec tout l'amour que j'apprends à t'offrir, même au milieu de mes limites. Aujourd'hui, comme tous les jours, j'ai vu ta main dans tant de choses, même si je ne l'ai pas toujours perçue sur le moment. Maintenant, en regardant en arrière, je reconnais. Je reconnais ta bonté dans les petits détails, dans les gestes inattendus de tendresse, dans le pain qui est arrivé sur ma table, dans les paroles qui m'ont atteint quand j'en avais le plus besoin, dans les silences qui ont aussi été des réponses. Merci Seigneur. Merci pour ce jour qui se termine. Même avec ses fautes, ses précipitations, ses luttes et ses imperfections, même avec mes propres écarts, tu es resté fidèle. Je sens ta présence dans cette chambre maintenant. Je sens que tu es proche, comme un père qui s'assied au bord du lit de son enfant, prêt à l'écouter raconter sa journée. Et c'est pourquoi je te raconte, Seigneur. Je te raconte comment cela s'est passé. Il y a eu des moments où j'ai souri, et je sais que tu t'es réjoui avec moi. Il y a eu des moments où j'ai pleuré, et je sais que tu as recueilli mes larmes avec soin. Je te remercie pour la vie, pour le don d'exister, pour la grâce de respirer, pour la chance de recommencer, pour la possibilité d'apprendre, de grandir, de me repentir, de réessayer. Je ne suis pas toujours conscient de combien je suis soutenu par toi, mais maintenant, dans ce moment de calme, je le réalise. C'est toi qui m'as gardé quand je suis sorti et quand je suis revenu. C'est toi qui m'as protégé sur les chemins que j'ai parcourus. C'est toi qui m'as soutenu quand mes forces semblaient défaillir. Et même dans les situations où tout semblait obscur, même quand je ne comprenais pas la raison de certaines douleurs, je sais que je n'étais pas seul. Tu étais avec moi, à chaque respiration, dans chaque silence, dans chaque recoin de mon agitation. C'est pourquoi je m'incline devant toi maintenant, non pas par peur, mais par révérence. Non pas par obligation, mais par amour. Je veux commencer cette nuit en te disant « Merci mon Dieu ». Merci non seulement pour les choses bonnes que j'ai vécues, mais aussi pour les difficiles. Car je sais que même les épines ont le pouvoir de former en moi quelque chose de plus profond. Je te remercie pour les personnes que j'ai croisées aujourd'hui, celles qui m'ont fait du bien, et même celles qui m'ont défié. Dans tout, il y a des leçons cachées. Dans tout, il y a une touche de toi, enseignant, façonnant, polissant mon intérieur. En cet instant, je laisse de côté le bruit du monde. J'éteins les voix qui m'ont distrait pendant la journée. Je fais taire mes propres pensées, si bruyantes parfois, pour t'écouter. Je veux t'entendre. Je veux te percevoir. Je veux me donner à toi à nouveau. Ta parole dit « Il est bon de louer l'Éternel et de célébrer ton nom, ô Très-Haut ». Psaume 92, verset 1. Et je sais qu'il n'y a pas de meilleure façon de terminer la journée que dans la gratitude. Oui, Père. Je te remercie même pour les choses qui ne se sont pas passées comme je les avais prévues. Je te remercie parce que, dans ta souveraineté, tu sais ce qui est le meilleur pour moi. Même quand je ne comprends pas, même quand je doute en secret, je te fais confiance. Je ne veux pas me coucher ce soir avec un cœur anxieux. Je veux m'endormir avec un cœur abandonné à toi, à tes soins, à ton temps, à ta fidélité qui ne faillit jamais. Je te remets ce jour, Seigneur, avec tout ce qu'il a été, avec tout ce qu'il n'a pas été, avec toutes les paroles que j'ai dites et celles que j'ai gardées, avec tous les gestes, les choix, les pensées, avec tout ce que j'ai bien fait et tout ce que j'ai raté. Reçois, Père, mon aujourd'hui, et scelle en moi la certitude que tu seras aussi avec moi demain. Il n'y a pas de prière plus sincère que celle qui jaillit de l'âme fatiguée, qui reconnaît sa propre fragilité, mais se souvient aussi de la grandeur du Dieu qui la soutient. Et c'est ainsi que je me présente devant toi ce soir. Fatigué, oui, mais confiant. Fragile, mais étreint. Encore avec des doutes, mais établi sur le rocher. Et avant de fermer les yeux, je te demande, prends soin de mon cœur,
Prends soin de mes pensées, prends soin de mes rêves. Que cette nuit soit un repos non seulement physique, mais aussi spirituel. Que mon sommeil soit doux, et que mon âme repose dans la certitude de ton amour. Reste avec moi, Seigneur. Reste proche. Si proche que je puisse sentir ta présence même dans les moments les plus silencieux de la nuit. Merci, mon Dieu, pour tout. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, maintenant que la nuit est pleinement tombée, et que les distractions du jour se sont apaisées, maintenant que le bruit extérieur cède la place au murmure de l'âme, je m'approche de toi avec un cœur dépouillé de ses masques, avec des mains vides de prétention, avec des yeux pleins d'un cri silencieux, venu du plus profond de moi. Je viens ainsi, tel que je suis, avec tout ce que je suis, avec ce qui brille en moi et ce qui me fait honte. Je viens avec mon fardeau, avec le poids de cette journée, avec le poids de ce que j'ai fait et de ce que je n'ai pas fait. Père, aujourd'hui, même en t'aimant, j'ai trébuché. Aujourd'hui, même en te cherchant, j'ai cédé. Aujourd'hui, même en te connaissant, j'ai évité ce qui était juste. Et je ne veux pas faire semblant devant toi, car devant toi, tout est mis à nu. Même ce que j'essaie d'enfouir au fond de moi est clair à tes yeux. Ton serviteur David a prié, « Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur, éprouve-moi, et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi sur la voie de l'éternité. » Psaume 139, versets 23 et 24. Et ce soir, Seigneur, je prie comme il a prié. Sonde-moi. Sonde ce cœur qui se perd encore dans les vanités. Sonde cet esprit qui se laisse distraire par ce qui est futile. Sonde ma volonté, mes instincts, mes désirs. Sonde tout, Père, et révèle-moi ce qui a besoin d'être transformé. Car même si je peux cacher aux autres, je ne peux rien te cacher. Aujourd'hui, Seigneur, je reconnais. J'ai péché par mes pensées. J'ai péché par des paroles irréfléchies. J'ai péché par des actions précipitées. J'ai péché en jugeant, en murmurant, en doutant là où j'aurais dû croire. J'ai péché en me taisant là où j'aurais dû défendre la justice. J'ai péché en me justifiant quand j'aurais dû m'humilier. Père, je me repens. Mais pas de façon superficielle, pas avec une culpabilité passagère. Je me repens avec le poids de ce que cela signifie, être séparé de toi, ne serait-ce qu'un instant, perdre la sensibilité à ta présence, attrister ton esprit. Cela fait mal, et c'est pourquoi je crie vers toi. Pardonne-moi, Seigneur, lave-moi, restaure-moi, reconstruis en moi ce que le péché a tenté de démolir. Ta parole dit, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Première lettre de Jean, chapitre 1, verset 9. Et je m'accroche à cette promesse. Je confesse. Je ne veux pas porter une culpabilité refoulée ni cacher mes blessures. Je veux être purifié, Seigneur. Je veux être libre. Apprends-moi à haïr ce qui t'attriste. Apprends-moi à discerner les raccourcis qui m'éloignent de la croix. Apprends-moi à ne pas négocier avec le mal. Aujourd'hui, Père, je l'admets, j'ai besoin de toi plus que de toute autre chose. Plus que de solutions à mes problèmes. Plus que de direction pour mon avenir. Plus que de rêves réalisés. J'ai besoin d'être pardonné. J'ai besoin de ta miséricorde. J'ai besoin de ta compassion renouvelée. Et je sais qu'en toi il y a une grâce abondante. Je sais que tu ne te lasses pas d'aimer, que tu ne m'abandonnes pas, même lorsque je me déçois moi-même. C'est par la bonté de l'Éternel que nous ne sommes pas consumés, car ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. Lamentation, chapitre 3, versets 22 et 23. Mais ce soir, Seigneur, je ne veux pas attendre le matin. Je veux être renouvelé maintenant, en cette nuit. Je veux m'endormir avec le cœur apaisé. Viens, Saint-Esprit, non seulement pour consoler, mais aussi pour confronter. Confronte mon orgueil. Confronte mon hypocrisie. Confronte mes silences. Désarme mes défenses. Expose mes zones d'ombre. Non pas pour m'humilier, mais pour me guérir. Je ne supporte plus de vivre avec des péchés camouflés. Je ne veux plus marcher avec une âme étouffée par un repentir jamais exprimé. C'est pourquoi, Seigneur, je confesse. Je confesse mon impatience.
Je confesse mon égoïsme déguisé en autoprotection. Je confesse la paresse de ma foi. Je confesse la froideur qui pousse parfois en moi comme une mauvaise herbe. Je confesse la peur d'obéir pleinement. Je confesse mon manque de prière, tout en sachant que prier, c'est vivre. Je confesse ma négligence envers ta parole, tout en sachant que c'est là qu'habite la vie. Je confesse, pas pour soulager ma conscience, mais parce que je t'aime, et je ne veux pas blesser celui qui m'aime autant. Seigneur, quand je me tiens devant ta sainteté, je réalise combien je suis petit, mais quand je me souviens de la croix, je comprends combien je suis aimé. Venez et plaidons, dit l'Éternel. Si vos péchés sont comme le cramoisi, ils deviendront blancs comme la neige. Livre d'Ésaïe, chapitre 1, verset 18. Et c'est pourquoi je viens, non pas dans le désespoir, mais dans la foi. Non pas dans la peur, mais dans la révérence. Sachant que ton pardon ne me couvre pas de honte, il me relève. Rappelle-moi que je suis poussière, oui. Mais rappelle-moi aussi que je suis à toi, que j'ai été racheté à un grand prix, que je suis une œuvre inachevée entre les mains du potier éternel. Restaure mon intégrité. Donne-moi un cœur sensible. Fais-moi pleurer sur ce qui t'attriste. Fais-moi réagir au péché avec le même zèle que face à la douleur. Je ne veux plus justifier ce que je sais être mal. Je ne veux plus cacher ce qui doit être guéri. Je ne veux plus reporter ces conversations avec toi que seule la sincérité peut commencer. Aujourd'hui, Seigneur, je te remets non seulement ma journée, mais ma vérité, ma faiblesse, mes fautes, ma blessure ouverte, ma volonté déréglée. Déchire mon cœur, mais recoue-le avec ta grâce. Détruis ce qui est faux, mais rebaptise avec vérité et beauté intérieure. Je ne te demande pas la perfection, je te demande la transformation. Je ne te demande pas d'accepter mes fautes, je te demande le courage de changer. Je ne te demande pas des excuses rapides, je te demande un repentir qui porte du fruit. Purifie-moi, Seigneur. Crée en moi un cœur pur et renouvelle en moi un esprit droit. Psaume 51, verset 10. Que je ne m'habitue jamais à la culpabilité, que je ne normalise jamais l'éloignement de toi, que je ressente toujours le manque de ta présence quand je m'égare, que je revienne toujours en courant dans tes bras, même couvert de poussière. Père, je m'humilie devant toi, car seul celui qui s'humilie est élevé par ta main. Et je crois que tu es celui qui pardonne, celui qui recommence, celui qui purifie et qui aime d'une manière que je ne mérite pas, mais dont j'ai profondément besoin. Et ainsi, Seigneur, ce soir, je ne termine pas la journée seulement avec des mots de gratitude, mais aussi avec une confession, avec la vérité, avec des larmes sincères de celui qui désire te glorifier plus demain qu'il n'a réussi aujourd'hui. Reçois ma prière, reçois mon brisement, et que ton pardon soit une fois de plus l'oreiller de mon âme, que ton esprit m'enveloppe maintenant et me fasse reposer dans la paix retrouvée avec toi. Au nom de Jésus, l'agneau qui m'a lavé, le Fils qui m'a racheté, le Roi qui me pardonne. Amen. Seigneur mon Dieu, maintenant que mon âme s'est tue devant toi, maintenant que je t'ai confessé mes fautes et que j'ai été lavé dans ta miséricorde, je m'approche à nouveau, cette fois comme un enfant qui désire se reposer sous les ailes du Père. Cette nuit m'enveloppe, Seigneur, et avec elle viennent les mystères du sommeil, le silence de la maison, la vulnérabilité du corps. C'est pourquoi je te demande, garde-moi, garde ma vie, mon âme, mes pensées. Garde cette maison où j'habite, ce toit sous lequel je respire, ces murs qui abritent mon histoire, mes affections, mes jours. Je te demande, Seigneur, place tes anges autour de mon foyer. Envoie tes messagers célestes pour veiller sur chaque recoin. Que nul mal ne m'atteigne, qu'aucun bruit troublant ne s'approche, qu'aucune présence contraire à ton esprit n'ait la permission de franchir la porte. Qu'il y ait maintenant la paix dans cet endroit, une paix douce, profonde, pas comme celle que le monde donne, passagère et fragile, mais la paix qui surpasse toute intelligence, la paix qui garde le cœur et l'esprit en Jésus-Christ, la paix qui apaise même les voix intérieures qui volent le sommeil. Ta parole me dit que l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, et il les délivre. Psaume 34, verset 7. Et moi, je te crains, Seigneur, avec amour,
avec révérence, avec une offrande sincère. Alors campe ici, fais ta demeure autour de mon lit, autour de ma famille, autour de mes rêves. Visite chaque pièce avec ta lumière, touche chaque fenêtre de ta main protectrice, scelle chaque porte avec le sang de ton Fils. Qu'aucune flèche invisible, qu'aucune intention maligne, qu'aucune énergie contraire ne puisse subsister devant ta présence. Seigneur, en cet instant, j'intercède pour tous ceux que j'aime. Prononce chaque nom que je porte dans mon cœur. Tu sais qui ils sont. Tu les connais mieux que moi. Visite-les maintenant, un par un. Peu importe où ils se trouvent. S'ils sont chez eux, protège-les. S'ils sont en voyage, délivre-les. S'ils dorment, couvre-les. S'ils sont affligés, console-les. S'ils sont malades, guéris-les. Je ne peux pas être avec eux tous. Mais toi, tu le peux. Je ne peux pas tout gérer. Mais toi, tu veilles. C'est pourquoi je te fais confiance. Je crois que tes mains atteignent ce que les miennes ne peuvent toucher. Je crois que ton amour dépasse mes limitations. Garde, Père, le sommeil de mes enfants, si j'en ai. Garde l'oreiller de mon conjoint, si tu me l'as donné. Garde les aînés de la famille, les petits, les personnes seules, ceux qui sont éloignés, ceux qui ont besoin de repos, plus que de paroles. Couvre chaque lit de ton manteau invisible. Souffle ton esprit sur chaque visage endormi. Que cette nuit ne soit pas simplement une de plus, mais une nuit visitée par le ciel. Et pour moi, Seigneur, regarde mon cœur. Tant de fois il s'agite, même quand tout est silencieux. Tant de fois il se remplit de pensées avant le sommeil. Des pensées sur l'avenir, sur ce que je dois faire, résoudre, supporter. Mais maintenant, je te prie, prends tout entre tes mains. Apaise mon esprit, ralentis mon âme, dissous la peur, efface le poids des soucis. Je ne veux pas m'allonger avec de l'angoisse. Je veux m'allonger avec confiance. Je veux m'allonger comme un enfant qui sait qu'il est en sécurité. Car tu es mon berger, tu es mon bouclier, tu es mon abri au cœur de la nuit. Visite mon sommeil, Seigneur. Pas seulement pour le garder, mais pour le remplir. Que je ne fasse pas que dormir, mais que je me repose vraiment. Un repos qui guérit de l'intérieur. Un repos qui restaure les cellules du corps et la légèreté de l'âme. Un repos sans interruption, sans terreur nocturne, sans agitations inexplicables. Délivre-moi des cauchemars, des pensées sombres, des angoisses sans nom. Délivre-moi des attaques invisibles aux yeux, mais qui tentent de me voler la paix dans le silence. Je réclame ton sang, Jésus. Oui, ton sang qui a la puissance, ton sang qui protège, qui purifie, qui scelle. Couvre-moi maintenant, de la tête jusqu'aux pieds. Couvre mon esprit, mes émotions, mes souvenirs. Qu'aucune ombre ne touche ma nuit, car ton sang est un bouclier. Ton nom est une tour forte, et ceux qui y courent sont en sécurité. Couvre aussi les murs de cette chambre, les fenêtres, la porte, chaque coin, que l'air soit rempli de ta gloire, que l'atmosphère respire la révérence et le repos, que même le silence ici soit saint. Saint-Esprit, tu es le bienvenu ici. Reste avec moi durant la nuit. Parle à mon esprit pendant que je dors. Restaure ma force, renouvelle mes pensées. Éveille en moi des rêves venus d'en haut, des rêves qui donnent la vie, des rêves qui édifient, des rêves qui révèlent la direction. Et si je ne rêve pas, que je me réveille au moins en paix, avec l'âme légère, avec les épaules moins lourdes. Avec un esprit reconnaissant. Garde-moi aussi de moi-même, Seigneur, de mes impulsions intérieures, des schémas de pensée qui me sabotent, des culpabilités du passé et des pressions du futur. Délivre-moi de l'autocritique excessive, de la peur paralysante, de la tristesse sans nom qui arrive parfois furtivement aux premières heures. Que ton amour soit plus fort, plus haut, plus proche, plus profond que toute obscurité. Garde, Seigneur, ma respiration cette nuit. Garde mon cœur, qui bat sans que je le remarque. Garde chaque partie de mon corps, chaque système, chaque organe. Touche de ta main guérissante s'il y a de la douleur. Souffle la vie,
là où il y a de l'usure. Apporte l'équilibre là où il y a du désordre. Et surtout, garde ma foi. Même en dormant, que je continue à croire. Même en silence, que tu m'entendes. Même inconscient, que mon esprit demeure connecté au tien. Comme le dit ta parole, je me couche et aussitôt je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me fais habiter en sécurité. Psaume 4, verset 8. Et je m'accroche à cette promesse. Ce n'est pas qu'un beau verset. C'est le rocher sur lequel je repose mon âme en ce moment. Reste avec moi, Seigneur, tandis que les aiguilles de l'horloge avancent lentement, tandis que la nuit s'approfondit, tandis que le monde ralentit. Reste avec moi. Que ton esprit marche dans cette maison. Que tes anges veillent autour de moi. Que l'ennemi ne s'approche même pas. Car cette maison est tienne. Cette nuit est tienne. Et moi aussi, je suis à toi. Au nom de Jésus, mon Seigneur et Sauveur, le Prince de la paix, celui qui apaise le vent et fait taire les vagues, je prie, je me repose, je te fais confiance. Amen. Seigneur, alors que la nuit s'approfondit et que la fatigue s'installe sur mon corps, mon esprit, lui, reste éveillé, désirant ta présence. Car même lorsque tout en moi semble vouloir dormir, il y a en moi un lieu intérieur qui continue à chercher ton visage, un désir qui ne s'éteint pas, une soif qui ne se calme pas au coucher du soleil. Et c'est de ce lieu, cet autel secret en moi, que je te parle maintenant, Seigneur. Je te parle avec foi, mais aussi avec fragilité. Je te parle avec espérance, mais aussi avec des yeux qui ont vu des luttes. Aujourd'hui n'a pas été un jour facile. En vérité, cela fait longtemps que les jours sont devenus difficiles. La vie m'éprouve d'une manière que je n'attendais pas. Le poids des circonstances, les pertes, les silences, les prières apparemment sans réponse, les portes fermées, les diagnostics redoutés, les nouvelles inattendues qui ébranlent tout à l'intérieur. Mais pourtant, je suis là, Seigneur, je te parle, je crois en toi. Je te fais confiance, non pas parce que je vois, mais parce que je te connais. Même si je ne comprends pas tout, je choisis de faire confiance à ton dessein. Même si les larmes coulent, je choisis de croire qu'aucune d'elles n'est ignorée par toi. Comme dit ta parole, ceux qui sèment avec larmes moissonneront avec chant de joie. Psaume 126, verset 5. Et je le crois, Seigneur. Je crois que chaque larme semée dans la foi deviendra une moisson de joie. Je crois que le désert n'est pas ma destination finale, mais seulement le lieu de ma transformation. Même quand la douleur se fait forte, même quand l'âme fléchit, même quand tout en moi veut abandonner, il y a quelque chose de plus grand qui me soutient. Ta promesse, ton amour, ta fidélité qui ne faillit jamais, car il est écrit. Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Romains chapitre 8, verset 37. Et si je suis plus que vainqueur, c'est parce que la victoire ne dépend pas de ma force, mais de ta grâce. Elle ne dépend pas de ce que je ressens, mais de ce en quoi je crois. Et je crois, Seigneur. Je crois même au milieu des afflictions. Je crois même quand la nuit est trop longue. Je crois même quand la peur s'approche. Je crois que tu es le Dieu qui transforme les pleurs en danse, les cendres en beauté, le deuil en allégresse. Seigneur, tu connais les combats que je mène. Certains sont visibles, à l'extérieur, mais beaucoup sont intérieurs. Des luttes silencieuses, que presque personne ne perçoit. Des conflits en moi, entre foi et doute, entre ce que j'attends et ce qui se produit, entre ce que je prie et ce qui n'a pas encore changé. Mais malgré tout, je ne lâche pas ta main, car je sais que même si je faiblis, tu me soutiens. Même si je trébuche, tu me relèves. Le juste tombe 7 fois et il se relève. Proverbe chapitre 24, verset 16. Et je me relève, Seigneur. Non pas par ma force, mais par ton souffle de vie. Tu es mon soutien dans les jours difficiles. Tu es mon rocher solide quand le sol se dérobe.
Tu es ma lumière quand l'esprit est troublé. Tu es mon refuge quand tout autour semble s'effondrer. Et c'est cela que je proclame cette nuit. Tu es mon Dieu, même dans la vallée, même dans la douleur, même sans réponse. Tu restes Dieu. Et parce que tu es Dieu, il y a de l'espoir pour demain. Il y a de l'espérance, même si je ne vois rien. Il y a de l'espérance, même si la tempête dure encore. Car ton amour ne dépend pas des circonstances. Il ne change pas avec le climat. Il ne se modifie pas avec le temps. Il est éternel, solide, inébranlable. Car j'ai l'assurance que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni le présent, ni l'avenir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ notre Seigneur. Avec Romains chapitre 8, versets 38 et 39. Et cette promesse est ce qui me donne souffle ce soir. Elle est l'encre de mon âme. Elle est la raison pour laquelle je prie encore, même fatigué. Elle est le carburant de ma foi. Oui, Seigneur, les afflictions sont réelles, mais ta présence l'est encore plus. Les problèmes ont des noms, du poids et de l'impact, mais ta parole a de la puissance, de la direction et de la victoire. Et elle me dit que les pleurs peuvent durer toute la nuit, mais la joie vient avec le matin. Psaume 30, verset 5. Alors, même en pleurant, j'attends. Même fatigué, je te fais confiance. Même faible, je reste ferme. En toi. Demain sera un nouveau jour. Et je choisis de croire que ta miséricorde me trouvera au réveil. Non pas parce que je le mérite, mais parce que tu es bon. Parce que tu es fidèle. Parce que tu ne changes pas. Je crois, Seigneur, qu'aucune souffrance n'est vaine lorsqu'elle est remise entre tes mains. Je crois que les batailles que je mène aujourd'hui produisent quelque chose d'éternel, quelque chose d'invisible pour l'instant, mais glorieux au moment choisi. Et pendant que j'attends, que je tiens, que je lutte, tu me revêts, tu me soutiens, tu me protèges. Tu es le Dieu qui dresse une table dans le désert, le Dieu qui ouvre un chemin dans la mer, le Dieu qui envoie la manne en temps de disette, le Dieu qui ressuscite les morts et restaure les rêves. Et même si tout semble silencieux, je sais que tu agis. Tu travailles dans l'ombre, tu règles les coulisses, tu tisses les fils invisibles de l'histoire. C'est pourquoi ce soir, je prie, mais je me repose aussi. Je prie avec foi, et je me repose avec espérance, car demain est entre tes mains. Et si demain t'appartient, il n'y a pas de place pour le désespoir. Je peux dormir, je peux faire confiance, je peux me reposer. Et même si une autre nuit obscure se lève, je sais que le soleil brillera. Et quand il brillera, ce sera avec des promesses renouvelées, avec des chemins ouverts, avec des miséricordes fraîches, avec un amour de nouveau répandu. Seigneur, que mon cœur reste ferme jusque-là, que ma foi ne renonce pas avant la victoire, que je voie ta bonté sur la terre des vivants, et que mon témoignage glorifie ton nom, même avant la réponse. Comme l'a dit le psalmiste, « J'ai patiemment attendu l'Éternel. Il s'est penché vers moi, il a entendu mon cri. » Psaume 40, verset 1. Incline ton oreille cette nuit, Père. Écoute ma prière, garde mon âme, renouvelle mon espérance, rallume ma foi, et prépare-moi à un jour nouveau. Au nom de Jésus, mon Rédempteur, mon intercesseur, mon Sauveur éternel. Amen. Seigneur bien-aimé, j'arrive à la fin de cette prière comme on arrive au port après une longue journée en mer. Mon âme, enfin, s'apaise. Les mots, qui jaillissaient auparavant comme un fleuve impétueux, s'écoulent désormais en paix, avec révérence, avec gratitude, avec consécration. Car cette nuit n'est pas simplement une de plus parmi tant d'autres. Elle est sacrée. C'est l'autel silencieux sur lequel je t'offre tout ce que j'ai été, tout ce que j'ai vécu, tout ce que j'ai ressenti et affronté en ce jour qui s'achève. Et pour cela, Père, avant que le sommeil ne m'emporte, je veux te remercier, avec toute la sincérité qui est en moi. Merci. Oui, merci pour chaque instant, pour chaque souffle, pour chaque situation traversée, même celle que je n'aurais jamais choisie. Merci pour les joies qui m'ont fait sourire, et aussi pour les douleurs qui m'ont fait grandir, pour les réponses reçues,
et pour celles qui ne sont pas encore arrivées. Pour les chemins ouverts et même pour les portes fermées qui m'ont empêché de me perdre. Je te rends grâce pour ce que j'ai compris et pour ce que seul le temps révélera. Car en tout, je vois ta main, ta sagesse qui voit la fin dès le commencement, ton amour qui corrige, qui dirige, qui protège, ta présence qui m'a entouré, même quand j'étais trop distrait pour la remarquer. Aujourd'hui, Seigneur, je déclare devant toi, je suis reconnaissant, reconnaissant pour la vie, même avec son poids, reconnaissant d'être encore debout, reconnaissant de croire encore, de prier encore, d'espérer encore en toi. Et parce que je t'appartiens, je te consacre tout ce que je suis. Je te consacre ce jour qui s'achève. Je consacre les paroles prononcées et celles gardées en silence. Je consacre les pensées qui ont traversé mon esprit, qu'elles soient purifiées. Je consacre les désirs de mon cœur, qu'ils soient alignés à ta volonté. Je consacre mes actes, mes intentions, mes sentiments. Tout ce qui a été construit et tout ce qui doit encore être déconstruit. Père, rien n'est à moi. Tout ce que je suis et possède vient de toi. Mon temps, mes dons, mes relations, mes rêves, tout est à toi. Et pour cela, ce soir, je te rends tout à nouveau. Pas seulement comme un geste symbolique, mais comme un acte de foi vivante, de soumission réelle, d'amour sincère. Que ce jour ne se perde pas dans la répétition de la routine. Qu'il ne s'achève pas sans laisser en moi une semence de transformation. Que quelque chose en moi ait été touché, ajusté, façonné à ton image. Car je ne veux pas passer ma vie à simplement accumuler des jours. Je veux mûrir, je veux te refléter, je veux te ressembler davantage demain que je ne l'ai fait aujourd'hui. Alors, Seigneur, lave-moi de tout ce qui ne contribue pas à ce but. Épure de mon âme l'orgueil, la précipitation, la perte de contrôle, l'autosuffisance. Renouvelle en moi un esprit doux, enseignable, humble. Forme en moi le caractère du Christ, même si cela passe par le chemin du renoncement. Apprends-moi à aimer comme toi tu aimes, à pardonner comme toi tu pardonnes, à servir sans attendre de reconnaissance, à me taire quand le silence est préférable, à parler quand il faut défendre la vérité, à marcher avec courage, même dans les vallées sombres. Que cette nuit me transforme, même en silence, même si je ne le perçois pas. Mais que, au matin, je sois aussi quelqu'un qui s'est levé de l'intérieur. Seigneur, je me repose en toi. Je me repose car je sais que je n'ai pas à porter seul les fardeaux du monde. Je me repose car tu es mon refuge sûr. Je me repose car je crois que tu es déjà en train de préparer demain avec amour et perfection. Je sais qu'il y aura de nouveaux défis. Je sais que tout ne sera pas facile. Mais je sais aussi que je ne serai pas seul. Ta parole dit, car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et une espérance. Jérémie chapitre 29, verset 11. Et je fais confiance à ces projets, même quand je ne comprends pas le processus, même quand la route se courbe, quand les nuages cachent le soleil, quand le chemin devient étroit et que mes pieds se fatiguent, je continue quand même, parce que tu es avec moi. Comme l'a dit David, et je le répète maintenant, même quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Psaume chapitre 23, verset 4. Alors, Seigneur, même si le monde crie, même si les nouvelles effraient, même si les vents se lèvent, je me repose. Je me repose, car je sais à qui j'appartiens. Je me repose, car j'ai un abri en toi. Je me repose, car j'ai été racheté par un amour qui ne renonce jamais, un amour qui a vaincu la mort, un amour qui ne faillit jamais. C'est pourquoi, dans cette prière finale, je déclare « Je t'aime, Seigneur. Avec mes fautes, je t'aime. Avec mes limites, je t'aime. Avec ma foi imparfaite, je t'aime. Je t'aime parce que tu as été fidèle quand j'étais inconstant. Je t'aime parce que tu m'as attendu quand je me suis égaré. Je t'aime parce que je me retrouve toujours en toi. Et rien dans ce monde n'est plus précieux que ta présence. Rien ne me soutient davantage que ton regard posé sur moi.
Rien ne me convainc plus de la vérité que ta voix douce. Merci, Père, pour avoir entendu ma prière, pour avoir reçu mon offrande, pour avoir accueilli mon âme, pour ne pas avoir méprisé mon cœur sincère. Et maintenant, avec une âme entièrement à toi, avec un esprit en paix, avec des pensées reposant dans l'espérance, je dis, que mon sommeil soit à toi, que ma nuit soit à toi, que mon lendemain soit à toi. Au nom de Jésus, mon Seigneur, mon Roi, mon Sauveur, je te consacre tout ce que je suis. Et avant de clore, je proclame cette vérité. Même si le monde change, mon Dieu demeure le même. Et tant qu'il est mon refuge, rien ne pourra m'ébranler. Amen. Seigneur mon Dieu, en cette nuit, alors que le silence repose sur la terre, alors que beaucoup dorment déjà, et que d'autres pleurent encore en secret, je viens à toi avec un cœur tourné non pas vers moi, mais vers ceux qui ont besoin de prière. Je t'ai déjà parlé de mes douleurs. Je t'ai déjà remis mes péchés, mes peurs, mes journées. Mais maintenant, Seigneur, je veux être un pont. Je veux être intercesseur. Je veux être la voix de ceux qui n'ont plus la force de prier. Je veux être le cri de ceux qui ne peuvent que soupirer. Père, je te présente maintenant ceux qui souffrent en silence, ceux que personne ne voit, ceux qui cachent leurs larmes derrière un sourire bien entraîné, ceux qui dorment dans un lit propre mais avec l'âme en ruine, ceux qui pleurent à côté de quelqu'un qui ne s'en rend pas compte, et ceux qui pleurent seuls, pensant que personne ne se soucie d'eux. Seigneur, atteins les cœurs en deuil cette nuit. Ceux qui ont enterré des rêves, des amours, des histoires, ceux qui ont vu le monde continuer d'avancer pendant que leur douleur les paralysait, ceux dont les noms se sont perdus dans les listes d'hôpitaux, dans les statistiques de guerre, dans les nouvelles que plus personne ne veut entendre. Console, Seigneur, ceux qui sont en deuil, non seulement pour la mort physique, mais pour tout ce qui est mort à l'intérieur. Les relations qui se sont terminées, les confiances trahies, les avenirs qui ne se sont jamais réalisés. Tu es le Dieu de toute consolation. Ta parole dit que tu es proche de ceux qui ont le cœur brisé. Psaume 34e, verset 18. Alors, Père, approche-toi maintenant de ceux qui ont le plus besoin de ton étreinte. Enveloppe de ton amour ceux qui ont perdu pied. Soutiens ceux qui ne tiennent plus qu'à un fil. Parle avec douceur à ceux qui se sont enfermés dans la douleur. Visite chaque maison où l'on entend encore des gémissements. Transforme les lieux avec ta paix surnaturelle. Seigneur, je te supplie maintenant pour les malades, ceux qui luttent contre des maladies du corps ou de l'esprit, ceux qui se trouvent en soins intensifs, dans des salles froides, sur des lits d'hôpital, dans l'attente d'un diagnostic, d'une opération, d'un miracle. Étends ta main, Jésus, comme tu l'as fait tant de fois, comme tu as touché des aveugles, des paralysés, des lépreux, et tu les as restaurés. Touche aussi ceux qui aujourd'hui te supplient pour la guérison. Touche ceux dont les noms apparaissent dans des rapports médicaux, mais dont l'âme est précieuse à tes yeux. Tu es le Dieu qui guérit. Le même hier, aujourd'hui et éternellement. Tu as autorité sur tous les virus, sur chaque cellule malade, sur chaque inflammation, chaque douleur chronique, chaque maladie auto-immune, chaque déséquilibre dans le sang, le cœur, les poumons, le cerveau. Rien ne t'est impossible. Et même quand la guérison physique ne vient pas, tu offres encore une paix qui dépasse l'entendement. C'est pourquoi je te prie aussi pour le repos, pour de la sérénité au milieu des traitements, pour de l'espérance dans les couloirs des hôpitaux, pour ta présence dans les chambres froides, pour des mains qui soutiennent ceux qui désespèrent. Seigneur, il y a aussi ceux qui souffrent silencieusement dans leur esprit, l'anxiété, les crises de panique, la dépression, l'insomnie, les pensées sombres, la fatigue émotionnelle, le découragement sans nom. Libère, Père. Libère ceux qui sont prisonniers à l'intérieur d'eux-mêmes. Libère ceux qui ne peuvent plus porter ce poids invisible. Libère ceux qui ont souri toute la journée, mais qui pleurent dès qu'ils ferment la porte de leur chambre. Que ton Saint-Esprit envahisse ces lieux de lumière, apportant santé mentale, guérison, consolation, rappelant qu'il y a encore de la vie, qu'il y a encore un but, qu'il y a encore un chemin.
Je te supplie maintenant pour ceux qui se sentent seuls. Seigneur, il y a tant de gens qui vivent au milieu de la foule, mais qui se sentent invisibles. Des gens qui parlent à beaucoup, mais que personne n'écoute vraiment. Des gens qui se lèvent et se couchent sans recevoir un bonjour sincère. Des gens qui ressentent la solitude même dans des lieux bondés. Visite ces âmes, Seigneur. Assieds-toi près de ceux qui n'ont pas de compagnie. Sois l'ami de ceux qui ont été oubliés. Entoure de ton esprit ceux que la vie a isolés. Montre-leur que tu es Emmanuel, Dieu avec nous, Dieu présent, Dieu qui entre dans une pièce et change tout, sans déplacer les meubles, mais en touchant le cœur. Seigneur, j'intercède aussi pour ceux qui sont loin de toi, pour les âmes perdues, pour ceux qui t'ont quitté à cause de la douleur, de l'orgueil, des blessures, pour ceux qui ne t'ont jamais vraiment connu, pour ceux qui ont entendu parler de toi, mais n'ont jamais goûté ton amour. Réveille, Père, les cœurs endurcis. Parle à ceux qui se croient autosuffisants. Désarme les sceptiques par ta grâce. Surprends les athées par ta présence. Atteins ceux qui marchent sur d'autres chemins, mais qui portent encore en eux un vide que toi seul peux remplir. Ne permets pas qu'une âme se perde sans avoir connu le salut. Utilise-moi, Seigneur, comme un instrument. Utilise ma prière comme un pont. Que mon intercession aille là où mes pieds ne peuvent pas aller. Que ta miséricorde aille au-delà de ma voix. Souviens-toi des peuples en guerre, Seigneur. Souviens-toi des enfants orphelins. Souviens-toi des réfugiés. Souviens-toi des mères qui n'ont rien à donner à leurs enfants ce soir. Souviens-toi des sans-abri, de ceux qui dorment dans la peur, de ceux qui fuient, de ceux qui supplient pour un peu de dignité. Ta parole dit « Heureux les miséricordieux, car ils obtiendront miséricorde. » Matthieu, chapitre 5, verset 7. Et je te supplie, Seigneur, aie compassion de tous ceux qui souffrent ce soir. Aie compassion des foyers en conflit, des familles en crise, des mariages au bord de la rupture, des enfants éloignés, des dépendances cachées, des trahisons, des blessures, des paroles qui ont fait mal. Apporte la restauration, Seigneur. Apporte la réconciliation là où il y a eu rupture. Apporte l'espérance là où tout semble perdu. Apporte la guérison là où l'amour est malade. Apporte la paix là où régnaient les cris. Seigneur, passe par les quartiers de cette ville avec ta présence. Dans les immeubles, les villages, les communautés, les résidences. Parcours les rues par ton esprit. Visite les maisons pendant que les gens dorment. Parle dans les rêves. Interromps les tragédies. Protège du mal. Garde de la mort. Fais taire l'esprit de violence. Que les foyers soient touchés maintenant. Que la paix règne là où régnait le tumulte. Que ta lumière brille dans les fenêtres encore allumées. Que ton nom soit rappelé même par ceux qui ne te connaissent pas encore. Seigneur, je crois en la puissance de l'intercession. Je crois qu'une prière faite avec foi touche le ciel. Je crois que les murs tombent lorsque nous plions les genoux. Je crois que l'impossible recule quand nous crions vers toi avec sincérité. C'est pourquoi, Père, protège ceux que j'aime. Protège ceux qui croiseront encore ma route. Protège les responsables spirituels qui servent malgré la fatigue du cœur. Protège les missionnaires qui sont dans des lieux que personne ne veut atteindre. Protège les infirmiers, les médecins, les policiers, les enseignants, les livreurs. Protège ceux qui travaillent pendant que le monde dort. Et protège aussi ceux qui dorment le cœur angoissé, ceux qui n'ont plus de mots, ceux qui ne peuvent qu'émettre des soupirs. Que toi-même, Seigneur, interprète les gémissements de leur âme. Que ton esprit intercède pour eux avec des soupirs inexprimables, comme il est écrit. Seigneur, écoute mon cri. Non pas à cause de mes mérites, mais à cause de ton amour, à cause de la croix, à cause de ton Fils qui intercède à la droite du Père. Au nom de Jésus, je prie, et je me repose dans la certitude que tu m'as entendu. Et avant que je m'endorme, je dépose cette semence dans le monde spirituel, que ton amour atteigne ceux qui sont les plus éloignés, que ta guérison arrive là où personne ne peut toucher, que ta grâce transforme ceux qui semblaient perdus, et que ton nom soit élevé au-dessus de toute douleur. Amen. Seigneur, en cette heure où le monde s'apaise,
où le ciel se pare de silence et où les étoiles brillent sans hâte, mon cœur se répand devant toi en louange. Une louange pure, une louange sincère, une louange qui ne naît pas seulement des lèvres, mais de l'âme qui reconnaît ta main en toutes choses. Je te loue, Seigneur, pour le don de la vie, pour cette journée que j'ai vécue, pour chaque seconde où j'ai pu respirer, pour chaque geste de grâce qui a traversé mon chemin, même ceux qui semblaient trop ordinaires pour que je les remarque au premier regard. Mais maintenant, en cette nuit paisible, avec mon esprit sensible à ta présence, je vois, je reconnais, je glorifie. Tu étais dans chaque pas que j'ai fait aujourd'hui, même dans ceux où je ne ressentais pas ta proximité. Tu m'as entouré de ta bonté silencieuse, de ta miséricorde qui se renouvelle chaque matin, de ton soin qui ne faillit jamais, qui ne dort pas, qui ne se distrait pas. Et pour cela, je te loue, mon Dieu. Je te loue pour les grandes choses qui m'ont ému, et pour les petites, dont je découvre la valeur seulement maintenant. Je te loue pour le soleil qui s'est levé tôt, pour le ciel qui s'est ouvert au-dessus de moi, pour les nuages qui ont dessiné ton imagination, pour le vent qui a effleuré mon visage sans que je le demande, pour la pluie qui a arrosé la terre quelque part pendant que je poursuivais ma journée. Je te loue pour la beauté présente même dans les détails ignorés, le chant des oiseaux, les feuilles dansant avec le vent, les ombres projetées par le crépuscule sur les murs, les parfums de la terre mouillée, les lumières discrètes dans le firmament. Tout cela est à toi, Seigneur. Chaque partie de la création chante, même en silence, ta gloire. Comme il est écrit, les cieux racontent la gloire de Dieu, et le firmament proclame l'œuvre de ses mains. Psaume 19, verset 1. Et cette nuit, moi aussi je veux proclamer. Proclamer, non avec des instruments, mais avec gratitude, avec reconnaissance, avec révérence. Tu es Dieu créateur, l'artiste de l'univers, le poète des cieux, le souffle qui a donné forme à ce qui était vide. Tout autour de moi porte les empreintes de ton toucher, la forme des arbres, la variété des fruits, les couleurs des animaux, le cours des rivières, le cycle du temps, le miracle du corps humain, le mystère de la vie vibrant même dans le plus petit des êtres. Et même si tu es si grand, si infini, si inatteignable dans ton essence, tu te laisses trouver, tu te révèles, tu t'approches doucement du cœur du petit, du fragile, du simple. C'est pourquoi je te loue aussi, pour ce que tu as fait en moi aujourd'hui, pour ce que tu as construit, pour ce que tu as formé, pour ce que tu as transformé, même si je ne le comprends pas encore complètement. Je te loue pour les portes qui se sont ouvertes. Je te loue pour celles qui se sont fermées, car je crois que tout est sous ton contrôle. Je te loue pour les bonnes paroles que j'ai entendues, et même pour celles que je n'ai pas entendues, mais qui m'ont permis d'apprécier le silence. Je te loue pour les rencontres, pour ceux qui ont croisé mon chemin et m'ont béni, pour ceux qui m'ont enseigné quelque chose même dans le désaccord, pour ceux qui ont éveillé ma compassion, pour ceux qui m'ont rappelé ta patience. Je te loue pour chaque occasion de choisir le bien, pour chaque tentation vaincue, pour chaque pensée élevée vers le ciel, pour chaque prière exaucée, et même pour celles qui restent encore en attente, car même ton silence contient de la sagesse. Seigneur, aujourd'hui j'ai vu ta main. Je l'ai vue quand le danger est passé et ne m'a pas atteint. Je l'ai vue quand la réponse est arrivée au bon moment. Je l'ai vue quand ta paix a envahi un lieu sans explication. Je l'ai vue dans la bonté révélée dans les yeux de quelqu'un. Je l'ai vue quand tout semblait banal, mais maintenant je comprends, c'était un miracle déguisé en quotidien. Je te loue, Seigneur, pour les miracles cachés dans les détails, pour ce qui me semble automatique, mais qui dépend en réalité de toi, le cœur qui bat, l'air qui entre dans mes poumons, l'esprit qui fonctionne, les mains qui bougent, les yeux qui voient. Je te loue pour la nourriture arrivée à ma table, pour le verre d'eau qui m'a désaltéré, pour le corps qui a marché, pour le lit dans lequel je peux maintenant reposer. Tout est à toi, tout vient de toi, et tout retourne à toi en louange. Cette nuit, Seigneur, je ne veux rien te demander. Je veux seulement t'exalter, te reconnaître,
t'élever par ma vie, car tu es digne, digne de toute louange sur la terre et dans les cieux, digne d'être exalté même quand tout semble sombre, car même la nuit t'obéit, même l'obscurité brille devant toi. Comme l'a écrit le psalmiste, « Si je dis, sûrement les ténèbres me couvriront, alors la nuit sera lumière autour de moi. » Psaume 139, verset 11. Tout en toi est lumière, tout en toi est vie, tout en toi est beauté. Seigneur, ne permets pas que mes yeux deviennent insensibles à ta création, que je ne perde jamais l'émerveillement devant ce que tu as fait, que j'apprenne à te louer même dans les jours ordinaires, que je découvre tes signes dans les rues où je marche, dans les personnes que je rencontre, dans les situations que je vis. Ouvre mes sens pour percevoir la gloire de ton action, l'harmonie de ton univers, le soin de ton amour dans chaque détail, que ton esprit m'enseigne à contempler, à ralentir pour voir, à m'arrêter pour remercier, à louer plus que me plaindre, à reconnaître plus que réclamer, car la louange libère, la louange guérit, la louange ouvre les yeux de l'âme. Et cette nuit, Seigneur, je veux m'endormir avec le cœur rempli de gratitude, rempli d'adoration, rempli de révérence. Que mon dernier mot avant de fermer les yeux ne soit pas une plainte, mais une louange. Que ma dernière pensée ne soit pas une inquiétude, mais une reconnaissance. Que le dernier souffle avant le sommeil soit un chant silencieux. Saint, Saint, Saint est le Seigneur Dieu Tout-Puissant, celui qui était, qui est et qui vient. Apocalypse, chapitre 4, verset 8. Tu règnes sur le jour et sur la nuit. Tu es assis sur ton trône, au-dessus des nuages, et en moi. Tu es le Seigneur de tout ce que je vois, et de tout ce que je ne comprends pas encore. Et c'est pourquoi, Seigneur, je m'incline en esprit. Je t'adore en vérité. Je te loue de tout mon être. Tu es digne, mon Dieu. Et même si j'avais 1000 voix, 1000 vies, 1000 chants, ce ne serait pas suffisant pour exprimer combien tu mérites d'être exalté. Mais avec la voix que j'ai, avec le souffle que tu m'as donné, avec la vie qui t'appartient, je te loue. Aujourd'hui, cette nuit, et pour l'éternité. Au nom de Jésus, ton Fils, ton reflet parfait, mon Sauveur et ma louange. Amen. Seigneur mon Dieu, je suis encore ici, devant toi, dans le même abandon, la même reddition, avec le cœur encore réchauffé par ton amour, mais maintenant les yeux tournés vers ce qui vient, vers ce qui m'attend au réveil, vers le jour nouveau qui s'approche déjà, même si les aiguilles marquent encore la nuit. Je te cherche, Père, parce que je sais que je ne peux pas marcher seul. Je sais que je n'ai pas en moi-même ce qu'il faut pour affronter ce qui vient. Je sais que les défis sont réels, et certains se présentent même avant le lever du soleil. Mais je sais, par-dessus tout, que tu es mon soutien. Tu es ma force quand je me sens faible. Tu es mon refuge quand le vent souffle fort. Tu es mon renouveau lorsque mon âme commence à se fatiguer. C'est pourquoi je viens à toi, non pas avec peur, mais avec révérence, non pas avec désespoir, mais avec foi que ton esprit me rendra capable de vivre encore un jour sous ta grâce. Seigneur, avant que je me réveille demain et que je sois entouré de tâches, de pressions, de responsabilités, avant que la course m'enlace sans pitié, avant que les exigences extérieures et intérieures tentent de dicter le rythme de mon cœur, je te demande, fortifie-moi, fortifie mon esprit, qu'il ne se noie pas dans l'excès de pensée, dans les préoccupations qui volent la paix, dans les doutes qui rongent la joie de vivre. Garde ma lucidité, ma concentration, mon discernement. Que je ne sois pas confus, ni distrait, ni manipulé par les voix du monde. Que ta voix soit la plus claire, que ta vérité soit le filtre par lequel je regarde tout ce qui arrive. Fortifie aussi mon cœur, qu'il batte fort même face aux incertitudes, qu'il sache faire confiance même sans comprendre, qu'il continue de croire même en entendant de mauvaises nouvelles. Tu sais combien je suis sensible à la douleur du monde, aux attentes, aux frustrations, mais je choisis de me reposer en toi. Et je te demande, déverse ton courage en moi. Comme il est écrit, fortifiez-vous et ayez du courage.
N'ayez pas peur, et ne soyez pas terrifiés devant eux, car l'Éternel, votre Dieu, marche avec vous. Il ne vous délaissera point, il ne vous abandonnera point. Deutéronome chapitre 31, verset 6. Et c'est sur cette promesse que je me lève, même si je prie encore couché. Je me lève de l'intérieur. J'élève mon esprit pour déclarer que le Seigneur est avec moi. Seigneur, fortifie mon esprit, qu'il ne s'épuise pas dans les batailles invisibles, qu'il ne se taise pas quand il est temps de prier, qu'il ne s'endorme pas quand il est temps d'agir, qu'il ne se cache pas quand il est temps de se battre. Donne-moi une foi vibrante, vivante, consciente, résistante. Je ne veux pas d'une foi d'apparence, je veux une foi qui soutient, une foi qui résiste à la pression, une foi qui ne fuit pas la croix. Une foi qui se manifeste en actes, et pas seulement en paroles. Renouvelle-moi, Seigneur. Souffle ton souffle sur moi cette nuit. Que lorsque je me réveille, je me lève avec vigueur, avec entrain, avec une vision claire, avec un esprit léger. Revêt-moi de ton armure. Pose sur moi le casque du salut, pour que mes pensées soient protégées. Recouvre-moi du bouclier de la foi, pour que je résiste aux flèches enflammées du doute, de la peur, du découragement. Chausse mes pieds de la préparation de l'évangile de paix, afin que partout où je marche, le Seigneur soit reconnu. Renouvelle ma sensibilité spirituelle, pour que je perçoive ce que le monde visible ne montre pas. Ouvre mes yeux aux opportunités qui se présentent sous forme de défis. Ouvre mes oreilles à tes murmures, au cœur de la routine. Guide mes mains vers ce qui doit être accompli. Guide mes paroles vers ce qui doit être dit. Guide mon silence là où il faut se taire. Seigneur, je ne sais pas ce que demain me réserve, mais je sais qui prépare mon demain. Et c'est pourquoi je peux dormir en paix, sachant que ton esprit ira devant moi. Je te demande de m'aider à ne pas gaspiller les opportunités, à ne pas fuir les responsabilités, à ne pas tarder par indécision, à ne pas me précipiter par anxiété. Que mon oui soit ton oui, et que mon non soit ton non. Que je ne vive pas en réaction, mais en obéissance. Seigneur, fortifie aussi mes émotions. Tu sais combien elles fluctuent, combien je me laisse parfois emporter par des impulsions, des blessures non guéries, des souvenirs qui piquent encore, des manques qui m'affaiblissent. Travaille en moi, Père. Purifie-moi. Fais-moi mûrir. Aligne mes sentiments à ta volonté. Et demain, si je suis confronté, que je réagisse avec grâce. Si je suis tenté, que je fuis avec sagesse. Si je suis attaqué, que je garde le silence avec humilité. Si je suis offensé, que je pardonne sans tarder. Si je ne suis pas compris, que je me souvienne que toi tu me connais. Si je suis exalté, que je te glorifie. Si je suis déçu, que je t'adore quand même. Je ne veux pas vivre comme un soldat sans préparation. Je veux être vigilant. Je veux être sensible aux stratégies de l'ennemi. Je veux discerner les subtilités des tentations. Je veux résister à ceux qui cherchent à m'éloigner de ta présence. Père, donne-moi la force de ne pas renoncer à ce que tu m'as déjà donné. Donne-moi la fermeté de ne pas reculer quand le chemin se resserre. Donne-moi la fidélité même quand personne ne regarde. Donne-moi la passion pour toi, qui me pousse à vivre pour toi, à travailler pour toi, à aimer pour toi, à résister pour toi. Renouvelle aussi mon corps. Restaure ma santé, mon énergie, mon sommeil. Que cette nuit suffise à me régénérer de la fatigue. Que lorsque j'ouvre les yeux, je ressente de la vigueur. Que mes muscles soient prêts. Que mes os se lèvent avec force. Que mes mains soient fermes pour le travail. Seigneur, je sais que le monde restera exigeant. Les factures, les décisions, les conflits, les imprévus. Mais je sais aussi que là où le monde exige, ta grâce pourvoit. Là où la vie pèse, ta main soutient. Là où les portes se ferment, ta parole ouvre les chemins. C'est pourquoi je ne veux pas vivre un seul jour en comptant sur moi-même. Je veux dépendre de toi. Je veux boire à tes sources. Je veux marcher dans ta direction. Je veux vivre non seulement pour survivre, mais pour glorifier ton nom. Et si jamais je tombe, relève-moi vite. Ne permets pas que je reste à terre. Ravive mon courage. Que l'abattement ne devienne pas une maison. Que la peur ne devienne pas un guide. Que la douleur ne devienne pas une identité.
Je ne suis pas ce que je ressens. Je suis ce que tu dis que je suis. Et ta parole dit que je suis ton enfant, que je suis aimé, que je suis choisi, que je suis plus que vainqueur. Romains chapitre 8, verset 37. Alors Seigneur, sur cette vérité, je me fortifie en toi. Comme l'Écriture le dit, fortifiez-vous dans le Seigneur et dans la puissance de sa force. Éphésiens chapitre 6, verset 10. Et c'est ce que je fais maintenant. Je me fortifie en toi, dans ta puissance, dans ta fidélité, dans ta promesse que je ne serai jamais seul. Merci de préparer déjà mon lendemain. Merci de marcher devant moi, d'aplanir le chemin. Merci de combattre pour moi. Merci de m'aimer au point de me soutenir même lorsque je vacille. Je te loue, Seigneur. Et avant de m'endormir, je déclare avec foi, le jour de demain apportera des défis, mais aucun ne sera plus grand que le Dieu qui marche avec moi. Amen. Seigneur mon Dieu, en cette heure ultime de la journée, quand le corps réclame le repos et que l'âme soupire après un lieu sûr où se reposer, je me recueille en toi. Il n'y a pas d'endroit plus doux pour poser ma tête que ton giron, pas d'oreiller plus tendre que la certitude de ta présence, pas de couverture plus protectrice que ton amour fidèle. C'est pourquoi je viens, une fois encore, Seigneur, avec calme, avec révérence, avec foi. Je viens te demander ce que nul autre ne peut m'offrir. La sérénité pour l'âme, le repos pour le corps, la paix profonde pour l'esprit. Car même après avoir prié, même après t'avoir remis la journée, mes peurs, mes rêves, l'âme conserve encore des bruits. Des agitations dissimulées, des inquiétudes sans nom, les reflets de ce qui a été vécu et de ce qui peut encore venir. Mais je ne veux pas dormir ainsi, Seigneur. Je ne veux pas m'endormir l'esprit dispersé, le cœur inquiet, le corps tendu, l'esprit fatigué. Je veux, en toi, trouver le véritable repos, le repos qui guérit, le repos qui restaure, le repos que seule ta paix peut offrir. Ta parole dit, « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Prenez mon joug sur vous et recevez mes instructions, car je suis doux et humble de cœur, et vous trouverez du repos pour vos âmes. » Matthieu chapitre 11, versets 28 et 29. Je viens, Seigneur, avec tout ce que je suis, avec tout le poids que je porte encore, avec chaque souvenir de la journée qui me retient, avec chaque pensée qui m'empêche de trouver le sommeil. Prends, Père, ce fardeau. Porte pour moi ce joug. Ta promesse est soulagement. Et c'est cela que je désire. Pas seulement un soulagement physique, mais un soulagement profond. Un soupir spirituel. Ce genre de paix qui vient doucement, sans bruit, mais qui transforme tout. Seigneur, combien de fois me suis-je couché épuisé, mais réveillé encore plus vidé? Combien de fois ai-je dormi en surface, mais suis resté éveillé à l'intérieur, luttant, craignant, questionnant? Alors aujourd'hui je te demande, pas seulement du sommeil, mais du repos. Pas seulement une pause, mais une restauration. Souffle sur moi ton esprit, cette nuit, qu'il m'enveloppe de sérénité, que mon esprit cesse ses interrogations, que mon cœur ralentisse ses battements, que mon âme s'abandonne, comme un enfant en sécurité dans les bras du Père. Fais taire toute agitation, fais taire toute voix intérieure qui ne vient pas de toi. Fais cesser le tumulte de mes pensées qui m'envahissent à l'heure du repos. Apaise, Seigneur, comme la mer en furie qui se soumet à ta voix, comme les vents qui obéissent à ton commandement. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Psaume chapitre 46, verset 10. Je m'arrête maintenant, Seigneur, sachant que tu es Dieu, sachant que tu règnes, sachant que rien n'échappe à ton autorité, même ce que je ne comprends pas, même ce qui fait encore mal, même ce que demain exigera de moi. Rien, absolument rien, n'échappe à ton contrôle. Et c'est cette vérité qui berce mon sommeil, qui apaise mon esprit, qui calme les profondeurs de mon être. Seigneur, veille sur moi cette nuit. Garde mes pensées, mes rêves, mes souvenirs. Scelle mon esprit de ton Saint-Esprit. Que nulle perturbation ne m'atteigne.
Que nulle peur ne m'envahisse, que nulle angoisse ne prenne place. Mets un bouclier de paix autour de mon lit. Place tes anges autour de moi. Permets-moi de dormir enveloppé dans l'atmosphère de ta présence. Comme le dit ta parole, je me couche et aussitôt je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, me fais habiter en sécurité. Psaume chapitre 4, verset 8. C'est cette sécurité que je demande, non pas celle des verrous, des cadenas ou des alarmes, mais la sécurité de l'âme. La confiance absolue que même endormi, je suis entre tes mains, que même dans l'inconscience, je suis gardé par toi. Seigneur, prends soin de mon corps, restaure chaque partie épuisée par cette journée. Les muscles fatigués, les yeux lourds, le système qui a lutté pour me maintenir debout. Touche chaque cellule de ton pouvoir restaurateur. Régénère mes nerfs, ma circulation, mon sommeil profond. Renouvelle mes forces pour le jour à venir. Que je ne me réveille pas juste par habitude, mais que je me lève renouvelé, restauré, fortifié, revigoré par le repos qui vient de toi. Apaise aussi mon âme. Cet intérieur qui porte encore des douleurs anciennes, qui vacille pour peu de choses, qui vit parfois dans l'inquiétude, l'insécurité, l'angoisse. Souffle ton baume sur moi, soigne les blessures que je ne sais même pas nommer, apaise les traumatismes endormis, dissout les peurs héritées, apaise ce cœur qui veut encore contrôler ce que toi seul peux gérer. Accorde-moi la sérénité d'accepter ce que je ne peux changer, la sérénité de faire confiance à ce qui est à venir, la sérénité de me reposer même au milieu des tempêtes. Tu es le Dieu du repos. Tu es le Seigneur du sabbat de l'âme. Tu es le Prince de la paix. Tu as promis le repos à tes bien-aimés. C'est en vain que vous vous levez tôt, que vous vous couchez tard. À ses bien-aimés, il donne le sommeil. Psaume chapitre 127, verset 2. Et je te le demande, Seigneur, donne-moi ce sommeil, ce don qu'on n'achète pas, qu'on ne force pas, qu'on ne simule pas, ce sommeil qui vient d'en haut, qui guérit, qui restaure, qui sanctifie. À chaque respiration, que je ressente ta présence. À chaque battement de cœur, que je perçoive tes soins. Que je m'endorme au son doux de ton silence et que mes rêves soient visités par ton esprit. Que rien ne me trouble cette nuit, que nulle flèche de l'ennemi ne me touche, qu'aucun bruit extérieur ne soit plus fort que ta paix en moi, qu'aucune pensée négative ne puisse s'installer en moi, que cette nuit soit paix, nuit de guérison. Nuit de visitation, nuit de renouveau. Et si, au milieu de la nuit, je me réveille, que ce ne soit pas par peur, mais pour la communion. Que je te rencontre même dans les chuchotements de l'obscurité, et que, en te trouvant, je sache, tu es là, et tout va bien. Seigneur, reçois mon sommeil comme un acte de foi. Dormir, c'est croire que tu continues de régner pendant que je me repose. Dormir, c'est se soumettre à ta souveraineté. Dormir, c'est dire, j'ai fait ce que je pouvais. Maintenant, c'est à toi. Et c'est ce que je déclare avec un corps abandonné, une âme livrée, un esprit en paix. Tout est entre tes mains, Seigneur. Et parce que tu es aux commandes, je peux me reposer. Au nom de Jésus, mon repos éternel, mon berger qui me fait reposer dans de verts pâturages, mon Dieu qui me conduit vers des eaux paisibles, je prie et je dors. Amen. Seigneur mon Dieu, j'arrive enfin au terme de cette journée, avec l'âme en paix, le cœur livré, l'esprit apaisé sous ta présence sacrée, et avant que le sommeil ne m'envahisse entièrement, avant que la nuit ne ferme mes yeux, je veux élever encore une fois ma voix, non pas pour te demander, mais pour te réaffirmer. Réaffirmer mon espérance, réaffirmer ma confiance, réaffirmer que tu es le Dieu en qui je dépose tout ce que j'ai, tout ce que je suis, tout ce que j'espère encore devenir. Oui, Seigneur, je te fais confiance. Je te fais confiance même lorsque le ciel semble couvert. Je te fais confiance même lorsque tes promesses tardent à s'accomplir. Je te fais confiance parce que je sais que tu es fidèle. Parce que je sais que ta parole ne revient jamais sans effet. Parce que je sais que tes plans sont toujours meilleurs, même lorsque je ne les comprends pas. Car moi, je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit le Seigneur. Projets de paix et non de malheur.
afin de vous donner un avenir et une espérance. Jérémie chapitre 29, verset 11. Et c'est cette espérance que je porte maintenant, comme une flamme allumée en moi. Même si les vents du jour ont tenté de l'éteindre, elle reste vivante. Elle tient bon. Elle brille doucement dans ma poitrine. Espérance qu'il y a un but dans chaque pas. Espérance qu'il y a de la beauté même dans les processus les plus douloureux. Espérance que tu ne laisses jamais une œuvre inachevée. Espérance que, même dans l'obscurité, ta main me guide. Tu es mon Dieu, mon refuge, mon soutien, mon abri éternel. Et si tout autour de moi venait à s'écrouler, si mes châteaux de sable s'effondraient sous les vagues de la vie, tu me resterais. Et cela suffirait. Même si le figuier ne fleurit pas et qu'il n'y a point de fruits dans les vignes, je me réjouirai néanmoins dans le Seigneur, je me réjouirai dans le Dieu de mon salut. Habacuc chapitre 3, versets 17 et 18. C'est cette foi que je t'offre ce soir. Une foi qui ne dépend pas des circonstances. Une foi qui t'aime plus que tes bénédictions. Une foi qui te loue même lorsque les plans s'écroulent. Seigneur, je réaffirme aussi que ma vie est tienne. Avec ses hauts et ses bas, avec ses fautes et ses leçons, avec tout ce qui reste encore à guérir et tout ce qui a déjà été vaincu, elle t'appartient. Je ne veux pas me réveiller demain juste pour vivre un jour de plus. Je veux me réveiller pour te glorifier. Je veux ouvrir les yeux et reconnaître que le souffle dans mes poumons est un don de toi. Je veux me lever et faire de ma routine un autel. Je veux que chaque pas soit prière, que chaque geste révèle ta bonté, que chaque parole porte ta vérité, que ma vie ne soit pas l'écho du monde, mais une expression vivante de ta présence en moi. Oui, Seigneur, demain, je veux vivre pour ta gloire. Même si des défis m'attendent, même si le combat me visite tôt, même si l'inattendu tente de m'ébranler, je veux réagir comme quelqu'un qui sait à qui il appartient. Tu es mon Seigneur, et là où je serai, ta lumière brillera. Là où je parlerai, que ce soit avec ta sagesse. Là où je marcherai, que ce soit dans tes pas. Là où je serai touché, que ce soit par ta paix. Seigneur, je ne sais pas ce que le nouveau jour apportera, mais je sais qui me conduira à travers lui. Tu seras mon guide, tu seras mon bouclier, tu seras ma lumière. Et même si je me sens faible, ta force me soutiendra. Même si je me sens incapable, ta grâce me rendra capable. Même si le découragement tente de m'atteindre, ta joie sera ma force. Néhémie chapitre 8 verset 10. Je sais que je n'ai pas à craindre. Je n'ai pas à anticiper la souffrance. Je n'ai pas à vivre inquiet de ce qui n'est pas encore arrivé. Car à chaque jour suffit sa peine, et ta grâce se renouvellera à chaque aurore. C'est pourquoi, Seigneur, dans cette dernière prière du jour, je te rends grâce pour tout ce que j'ai déjà vécu, et je te consacre tout ce qui est encore à venir. Prends mes décisions à venir. Prends mes relations, mes rencontres, mes engagements. Prends mes peurs et mes attentes. Prends ma route et redirige mes pas, s'il le faut. Je ne veux pas vivre une vie agitée et vide. Je veux vivre avec un but. Je veux vivre avec abandon. Je veux vivre avec le cœur enraciné en toi. Et maintenant, Saint-Esprit, toi qui es le consolateur, l'aide fidèle, le maître de toute vérité, viens et couvre cette nuit de ton manteau de paix. Apaise mon intérieur, prépare mon esprit pour l'aube. Fais-moi reposer dans ton amour, ministre à mon cœur pendant que je dors, renouvelle mes forces intérieurement, plante en moi de nouvelles semences de courage, de foi, de douceur, de maîtrise de soi. Reste avec moi, Esprit de Dieu. Non seulement cette nuit, mais à chaque jour, murmure tes chemins à mon oreille. Réveille-moi à ce que le monde tente de me distraire. Affermis ma sensibilité. Que je ne vive pas en pilote automatique, mais que chaque instant du nouveau jour soit vécu dans la conscience de ta présence. Et si les tribulations viennent, que je tienne bon. Si la joie vient, que je te rende grâce. Si l'épreuve vient, que je demeure ferme. Et si la victoire vient, que je te glorifie. Je me repose maintenant, Seigneur,
les yeux fermés, mais le cœur bien éveillé en toi, les bras repliés, mais l'âme ouverte devant ton trône, le corps abandonné, mais la foi vivante, vibrante, forte. Et avant que le silence ne remplisse cette nuit, je te dis une dernière chose. Je te fais confiance, Seigneur. Et parce que je te fais confiance, je peux dormir en paix. Et parce que je t'aime, je peux me réveiller avec un but. Et parce que tu me soutiens, je vivrai pour ta gloire. Au nom de Jésus, mon Sauveur, mon berger, mon repos et mon lendemain. Amen.